Liwia mówi siadaj dziadek, tak? Ona nie na kolanka, do dziadziusia na kolanka. A, do dziadziusia na kolanka. Ale słuchajcie, to jest coś więcej niż tylko bujany fotel. Bo to są licytacje dla Piotrusia. I zapraszam Was bardzo na tą grupę. Ja właśnie wylicytowałam ten fotel. Piękny jest. Siadaj, Liv. Coś pięknego. Siadaj, Liwka. Piotruś cały czas nas potrzebuje i naprawdę fajne rzeczy można tam wylicytować.